Erlendur ferðamaður sem féll í Hlauptungufoss í Brúará upp úr hádegi fannst látinn. Þetta annað banaslysið í ánni á rúmum tveimur árum. Dæmi um að erlendir verkamenn sem starfsmannalegu flytja til landsins fái ekkert útborgað eftir mánuðinn og séu jafnvel í skuld við atvinnurekandann. Mennirnir eru látnir hýrast í kompum við óboðlegar aðstæður. 50 börn eru meðal þeirra hátt í 600 sem Ísraels her hefur drepið í Líbanon síðustu 2 sólarhringa. Tugir þúsunda reyna að flýja frá suðri til norðurs. Svandís Svavarsdóttir innviðaráðherra vill að kosið verði til Alþingis í vor. Síðasti þingvetur samstarfsins í framundan og allir með hugann við kosningar. Segja má að Grindvíkingar nýlenda hafi orðið til í nokkrum nýjum fjölbýlishúsum í Smáranum í Kópavogi. Þar búa annað 100 manns frá Grindavík. Gott að hafa sitt fólk nálægt, segja þau. Komið sæl. Erlendur ferðamaður féll í Hlauptungufoss í Brúará á Suðurlandi hádegisbilið í dag. Hann fannst skömmu síðar og var þá látinn. Þetta annað banaslysið í ánni á rúmum tveimur árum. Hlauptungufoss í Brúará rétt austan við Laugarvatn á Suðurlandi. Þjóðvegurinn að Gullfossi og Geysi liggur yfir ána. Brúará vinsæll staður meðal ferðamanna og það eru fjölmargir sem ganga upp með henni á degi hverjum. En hún getur víða verið mjög varasöld. Björgunarsveiti voru kallaðar út ásamt tveimur þyrlum landhelgisgæslunar, einni kafarar frá slökkviliðinu á höfuðborgarsvæðinu. Við upphaf gönguleiðar að Hlauptungufossi varúðarskilti. Á þessum myndum sést hvernig farvegur árinar, sem afar köld, þrengist mjög þegar ofar komið og straumþungin einnig. Þangað vilja ferðamenn komast. Fyrir tveimur árum fóst kanadískur karlmaður í ánni. Hann hafði þá komið syni sínum, sem féll í ána, til bjargar. Drengurinn slapp án meiðsla. Lettneskur verkamaður sem kom hingað í gegnum starfsmannaleigum segir að síðan hafi liðið eins og hundi án heimilis á meðan hann dvaldi hér. Dæmið að erlendi verkamenn fái ekkert útborgað eftir mánuðin. 19 starfsmannaleigur eru skráðar hér á landi. Í júlí voru tæplega 600 manns við störfi gegnum þær, stór hluti þeirra verkamenn frá Austur-Evrópu. Verkalýðshreyfingin hefur miklar áhyggjur af þessari starfsemi og telur að margir þessara starfsmanna verði fyrir misneytingu eða vinnumansali. Hér má sjá launaseðil þar sem starfsmaður fær rúmar 33.000 krónur útborgaðar og dæmir að menn hafi ekki fengið neitt útborgað og séu jafnvel í skuld við starfsmannaleiguna eftir mánuðinn. Í fréttaskýringa þættir Kveiki í kvöld verður rætt við menn sem komu hingað til lands á vegum starfsmannalegna og aðbúnaður þeirra sýndur. And this is a picture you took from your bed? Yes. There were many bed bugs? Many. When I stay in this room so for about maybe 5 hours or 4, so I found 5 bed bugs. And were they on you? In my body, yeah. And so drink my blood. Padomju savienībā. Es esmu izgājis cauri 90. Gadus Latvijā strādājot, bet es pirmo reizi jūtos tā kā, nezinu, suns bez mājām. Ar attieksmi tieši tāda. Nánar fjallaðu málið í Kveiki kvöld. Enn stöðugur straumur fólks sem flýr árásir Ísraels hers í Líbanon. Fjöldi fólks sem vil leitað skjóls í skólum. Forsætisráðherra Ísraels segist ekki í stríði við fólkið í Líbanon, heldur aðeins Hezbollah-samtökin. Umferðateppan í eina átt, norður. Talið að frá 7. október hafi 100.000 flúið heimili sín í suður Líbanon. يعني نحن انا وعائلتي وهيك صاروا يضربوا يعني عشوائي على الاهالي وعلى يعني هربنا لانه عشان الاطفال مرك hafa leitað skjóls í skólum og sjálfboðaliðar færa löndum sínum mat og drykk. لا شكل ظروف اليوم جد استثنائيه بالعدوان اللي عم نشهده اليوم صيدا الاف النازحين عم نشوفهم على الطرقات اليوم بالساحات نايمين Hinum megin við landamærin hafa þær eldflögar sem loftvarnarkerfi Ísraela nær ekki að granda valdið töluverðu tjóni á mannvirkjum. Það mjög tjóni ekki að geta galdi við þessi lóð og
לא עושה לי פחד ולא עושה לי שום דבר. אני חושב שזה מדינה שלנו ואנחנו נסתובב חופשי. Ísraelsk stjórnvöld segjast aðeins verið í stríði við Hezbollah samtökin, ekki fólkið í Líbanon. Tishtacheru ma'alfita shel Nasrallah. Letovatkhem. We are not eager to start any ground invasion anywhere. I don't want to send my son and we don't want to send our boys to fight in a foreign country. But we are determined to protect the civilians of Israel. Hátt í 600 hafa verið drepin í árásum Ísraels hers í Líbanon síðustu tvo daga. Það á meðal minnst 50 börn og fleiri en 1800 eru særð. Ísraelsk stjórnvöld segja markmiðið að gera norður Ísrael aftur öruggt fyrir íbúaðar. Þetta eru ekki fyrstu átökin milli þessara fylkinga. Hezbollah samtökin og Ísrael hafa barist áratugum saman. Hezbollah samtökin hafa verið virk frá 1982. Þau spruttu upp í miðri borgarastyrjöld í Líbanon sem geisaði 1975 til 1990 þar sem ólíkir þjóðfélagshópar tókust á. Flestir Hezbollah-liðar eru Shia-múslimar. Þeim hópi hefur löngum fundist hann jaðarsettur í Líbanon. Á þessum tíma varð líka íranska byltingin. Komið var á klerkaveldi í Íran og stjórnvöld hófu að styðja hreyfingar síamúslima, eins og Hezbollah. Að auki réðust Ísraelar inn í Líbanon 1982 til að berjast gegn frelsissamtökum Palestínu, PLO, sem þá höfðu þar aðsetur. Hezbollah samtökin hafa frá upphafi skilgreint sig sem mótstöðuafl gegn hernámi Ísraela. Ísrael tók landsvæði í suður Líbanon hernámi allt fram til 2000. Samtökin viðurkenna Ísrael ekki sem lögmætt ríki og hafa frá upphafi kallað eftir því að Ísraels ríki verði þurrkað út. Þau beittu ítrekkað aftökum, gíslatökum og sjálfsmorðsárásum í upphafi, til dæmis gerðu þau árás á bandaríska sendiráði í Beirut 1983, þar sem 63 voru drepin. Hezbollah er líka stjórnmálaflokkur með talsverð ítök og hefur 12 þingmenn af 128. Sumríki skilgreina Hezbollah sem hryðjuverkasamtök, til dæmis Bandaríkin, Bretland og Þýskaland. Helstu bandamenn Hezbollah eru Íran og Sýrland. Samtökin búa yfir talsverðum hernaðastyrk, ekki er vitað hversu miklum, en talið er að hann sé jafnvel meiri en styrkur líbanska hersins. Svandi Svavarsdóttir innviðaráðherra vill að kosið verði til Alþingis í vor. Það sé hennar persónulega og pólitíska skoðun. Hún býður sig fram til formanns VG á landsfundi aðra helgi. Framundan sé síðasti þingveturinn í þessu ríkisstjórnarsamstarfi og allir farnir að hugsa kosningar. Landsfundur Vinstri grænna verður haldinn í Reykjavík helgina 4. til 7. október. Tæpir 6 mánuðir eru síðan Katrín Jakobsdóttir sagði af sér og hefur Guðmundur Ingi Guðbrandsson verið starfandi formaður síðan. Svandís lýsti því yfir að loknum ríkisstjórnarfundi í dag að hún ætlaði að sækjast eftir formennskunni og er bjart sín á gengi flokksins með sterka vinstri rödd að vopni. Þetta samstarf var í raun og veru mjög lengi framan af naut ótrúlega mikið stuðning sem að endurspeglaði svo í kosningunum 21. En það á brattan að sækja akkurat núna og ég tek mark á því, ég held að þessi líka partur að vera í pólitík að vera tilbúin að hlusta og velta fyrir sér hvað það er sem að fólk hefur áhyggjur af. Samfélagi þarf að meiri mennsku að halda og meiri samstöðu og meiri skilningi, við þurfum að tala meira saman og horfast meira í augu, ég held að það sé það sem við þurfum að gera. Kjörtímabil er ríkisstjórnarinnar líkur eftir ár. Margir vilja kjósa að vori þótt stjórnarflokkarnir hafi ekki tjáð sig það fyrir nú þegar Svandi segist vera þeirra skoðunar að stefna eigi að vorkosningum því það sé betri taktur fyrir pólitíkina. En ég held að það sé öllum ljóst að þessi þingvetur að minnstakosti verður sá síðast í þessu samstarfi og við erum öll byrjuð að hugsa okkur inn í kosningaáherslur og inn í svona undirbúning og það svona eðlimál samkvæmt tímabilið það sem allir eru að skerpa sína sín og ég held að þetta verði bara spennandi fyrir lýðræðið að fá tækjafæri til þess að ákveða hvað gerist svo. Er hljómgrunnur í ríkisstjórninni fyrir þeirri skoðun þinni að kjósi í vor? Ég hef nú ekki verið að ræða það á ríkisstjórnarfundum, en það hefur það ekki verið sérstaklega á dagskrá þar, en ég að lýsa hér minni persónlegu og pólitísku skoðun. Jódís Skúladóttir alþingismaður sagði frá því gær að hún býður sig fram til varaformanns og Guðmundur Ingi sækist ekki eftir embætti formanns. Ég geri þetta ekki að þessu sinni og hef sagt Svandísi Svavarsdóttur að ég telji að það hendi VG betur núna að hún taki boltan.
Já, ég lýsi við stuðning við Svandísi. Ég held að hún sé mjög góður kostur fyrir Vinstri græn. Hún er búin að vera þetta lengi í pólitíkinni og ég held að hún sé svo sem að við þurfum núna. Nú, Svandís er svo fyrsta í forystu ríkisstjórnarinnar sem lýsir yfir vilja kosningar í vor. Já, Haukur Hólm, þú ert niður á Alþingi. Já, hver er stemningin þar og hvað segja þá fulltrúar hinna stjórnarflokkana? Já, það er nú stóra spurningin. Við töluðum við Hildi Sverrisdóttur þingflokksformann Sjálfstæðisflokksins, hún gat því miður ekki verið með okkur hérna núna. En hún myndi á að kjörtímabilið væri þetta fram að næsta hausti. En það yrði mögulega kosið fyrr og fyrir sér væri það ekki teglagt hvort það yrði kosið fyrr. Það snerist fyrst og fremst það bara hvernig gengi að vinna málin sem eru til vinslu hjá stjórnarflokkunum. En hjá mér hins vegar þingflokksformað Framsóknarflokksins. Hver er ykkar skoðun Framsóknarmanna á að kjósi í vor eða næsta haust? Já, við höfum hingað til hort til þess að klára þetta kjörtímabil sem öllu jafnan fjögur ár og það svona það sem að hefur verið, bara fyrir augunum á okkur. Að mér vitandi þá hefur þetta samtal ekki átt sér stað inn í ríkisstjórninni sem kannski fyrsta eðlilega skrefið í öllum þessum vangaveltum. En hafið þið framsóknarmenn eitthvað að rætti þetta eða munið ræða þetta núna í framhaldinu? Já, við höfum ekki rætt að hinga til því eins og ég segi, kjörtímabil fjögur ár og við höfum verið að horfa það. En við erum opin fyrir samtalinu, vissulega. Hvaða áhrif hefði það ef að það er nú ákveða að kjósi voru? Myndi það breyta miklu varandi þingveturinn? Já, sko, ef að það er kosið á hausti, þá myndum við ná tveimur þingum núna, fram að jólum og svo fram að sumri. En ef að það er því kosið til dæmis næsta voru, þá myndi sá partur af þinginu styttast töluvert og svo gert vantala 6 vikna hlé fyrir kosningar. Nú er þetta síðasta hérna, það er ár eftir á kjörtímabilinu, en er þetta merkjum að það sé að leiðast í sundur stjórnarsamstarfið að gefa út svona meldingu? Já, þetta er bara hennar persónulega skoðun og hún verður að svara fyrir hvað henni finnst varandi samstarfið, en samstarfið hefur gengið, jú, að það hefur gengið á ýmsu, en við höfum komið mjög mörgum mikilvægum málum áleiðis og síðast í þingvetur gekk vel. Kláruðu mjög mörg mál og loka metrunum og það eru enn mál, mikilvæg mál fyrir samfélagi sem við viljum klára á þessu þingi. Örstundurlöking, hver er þín skoðun á voru eða hauskosningu? Heyrðu, ég er bara opið fyrir öllu, til í allt. Til í allt, segir Ingibjörg Ísaksen, þingflokksformaður Framsóknarflokksins og við kveðjum hérna frá Alþingi. Takk fyrir það, Haukur Hólm. Allt á þetta nú eftir að koma í ljós. Vaxtahækkanir bankanna tryggja valda því að vaxtabyrði lántakenda eykst verulega í hverju mánuði. Kostnaður getur verið yfir 100.000 á mánuði. Fjármálaráðherra segir að stýrivextir séu farnir að bíta. Viðskiptabankarnir hafa hækkað breytilega vexti á verðtryggðum húsnæðislánum. Arion banki hækkaði 0,6% stig, Íslandsbanki 0,5% stig og Landsbankin 0,25%. Fjármálaráðherra segir að meiri eftirspurn eftir verðtryggðum lánum útskýri þessa vaxtahækkun. Margir hafa undanfarið fært lán sín úr óverðtryggðum í breytilega verðtryggða vexti. Það hefur fólk gert til að koma sér undan mikilli hækkun afborgana, sökum hárra stýrivaxta. Þegar stýrivextin eru fyrir að býta svona gríðarlega mikið, að þá að lokum þá gefur eitthvað eftir og það sem gefur eftir er það að þenslan mun fara niður og verðbólgan fer niður og þá förum við að sjá hérna vænkandi hag í framhaldinu. En þetta er erfitt á meðan á þessu stendur. Ráðherra segir ekki óhugsandi að ríkið hefði getað minkað arðsemiskröfu á Landsbankan, svo vextir hækkuð ekki, en það væri mjög óráðlegt. Það sem að Seðlabankin er að reyna að gera er að ná niður verðbólgu. Allt sem við gerum á móti í mótvægisaðgerðum mun tefja fyrir því að verðbólgan fari niður. Stýrivextir Seðlabankans hafa verið 9,25% í meira en eitt ár. Verðbólgan á þeim tíma lækkaði úr 10% í 6%. Í kynningu fjárlagafrumvarpsins segir að vaxtabyrði heimila, einkum ungs fólks, sé orðin íþyngjandi. Í fyrra greiddi 15 ungs fólks, 18 til 39 ára, yfir 20% af ráðstöfunartekjum sínum í vexti og hefur svo hópur stækkað jafnt og þétt frá 2019. Tökum dæmi áhrif vaxtahækkunarinnar. Már Wolfgang Mixa, hagfræðingur, reiknaði út hækkun á 50 milljónar króna fasteignaláni fyrir fréttastofu sem tekið var 2021. Láni var með breytilegum vöxtum til 25 ára. Afborgun er 84.000 miðað við 6% af verðbólgu. Vaxtakostnaðurinn verður 105.000 krónum meiri á hverju mánuði samkvæmt þessum útreikningum Más. Nú, kostnaður við lánið verður því orðin 195.000 á mánuði.
Bankastjórarnir þrír segja að fjármagnskostnaður bankanna til að fjármagna verðtryggð lán sé meiri en áður. Seðlabankinn hafi til dæmis lánað á verri kjörum. Bankastjóri Arion banka segir meiri eftirspurn eftir verðtryggðum lánum hafi þó áhrif. Íbúðalánin sem við erum að lána fjármögnum við sjálf með því að gefa út skuldabréf á skuldabréfamarkaðnum hérna heima og vextir á þessum skuldabréfum höfðu hækkað og fjármögnunin var í raun og orðin dýrari heldur en útlánin okkar. Svo svona á mannamáli þá er það orðið dýrara fyrir ykkur að taka lán til að geta lánað. Nákvæmlega, það er hveitið er orðið dýrara. Þrír karlar og ein kona voru í dag úrskurðuð í gæsluvarðhald til föstudags vegna rannsóknar á innbrotum í verslanir Elko í Skeifunni og Lindum. Innbrotin voru framin seint á sunnudagskvöld og aðfaranótt mánudags. Miklum verðmætum var stolið, fjórmenningarnir voru handteknir á höfuðborgarsvæðinu og á Keflavíkurflugvelli. Þrír til viðbótar eru í haldi samkvæmt tilkynningu frá lögreglu. Ekki liggur fyrir ákvörðun hvort krafist verður gæsluvarðhalds yfir þeim, en öll sjö eru erlendir ríkisborgarar. Að sögn lögreglu er rannsóknin umfangsmikil, gerðar hafa verið húsleitir og hald hefur verið lagt á tvö ökutæki. Við Silfursmára og Sunnursmára í Kópavogi hefur myndast nokkurs konar grindvíkinga nýlenda. Þar hafa það bil 70 fjölskyldur keypt sér íbúð. Þeim líkar vel að hitta kunnugleg andlit á nýjum stað. Það er hérna Silfursmórinn, turninn og svo erum við bara hérna alla leiðina, alla hringin. Við erum hérna inn í miðju og svo færum við okkur hérna yfir í hérna Sunnursmóran og það er bara allur hringur bara eins og að leggja sig. Hvað ætlaði þetta sé margir í allt? Það sé ekki svona hvað, 150? Já, rétt rúmlega kannski, sem við vitum af. Já. En hvernig stendur á því lentu allar sama stað? Sko sennilega bara að grindvíkingar sækja svolítið í sinn líka. Kallið á milli hæða eða hvernig er það? Það má eiginlega segja það. Þú veist, ég stend stundum þarna á pallinu mínum og lít upp og þá erum maður kannski búin að vinka í 2-3 sko. Ég fer með rusli þá bara, hei Ragnir, hæ, þá kallar einhver á svölunum og það getur tekið bara 20 mínútur hálftíma að fara út með rusli þegar maður hittir alltaf einhvern í leiðinni. Maður stoppar og spjallar og svona. Þú veist, það er þessi fílingur sem maður fékk þegar maður fór í Netto heima til dæmis í matvörubúðina. Þú veist, þá stoppa maður og spjallaði. Þannig að þetta er svolítið svipað og gefur manni mikið. Synir Ragnar og Birnur eru báðir í fjölbrautaskólanum í Garðabæ. Hver eru mestu viðbrigðin að vera fluttur hingað? Bara að vera lengra frá vinunum. Við bara spilum með þeim í tölvunni og sem komum þeirra æfingar. Þá erum við með þeim mikið. Og hvar eru það að æfa núna? Safamýri. Þeir eru ekkert að hætta með liðinu ykkar? Nei, við höldum áfram. Ragnheiður flutti hárgreiðslustofu sína úr Grindavík til Reykjavíkur og kúnarnir úr Grindavík halda tryggð við hana. Fólkið mitt bara er mín sáluhjálp að hitta vini og kunningja og ættingja og bara fólk hérna bara viðskiptavini. Og í dag eru þeir að keyra mjög margir svona 100 km til að fá þjónustuna. Það er oft bara nágrannar sem hefur ekki hist síðan fyrir rýmingu. Þeir hittast á stofunni minni og þeir falla í faðma og fella tár og það eru ótrúlega tilfinningar. Birna var kennari í Grindavík en kennir nú í Kópavogi. Einmenn hennar og Ragnheiðar Þóri eru báðir með iðnaðarbil í Grindavík og vinna stundum þar þótt það sé lítið núorðið. Við erum svona meiri rótfesta í okkur öllum og allir hafa einhvern veginn bara fundið sig í sínu þannig sko. En ég segi það ekki, þú veist, hugurinn leitar mjög oft heim, eiginlega á hverjum degi sko. En kannski ekki rosalega sárt eins og það var fyrst. Ég fætt í heimahúsi í Grindavík og hafði flutt 3 sinnum innan bæjarmarkana á þessum mínu 50 árum og búin að aldeilis toppa það með því ég er búin að flytta 6 sinnum síðan í nóvember. En nú get ég verið hér þangað til að mér dettur hjá að fara. Pesto, ríflega 20 kg mörgæsarungi, er aðal stjarnan í Melbourne í Ástralíu þessa dagana. Fólk hreinlega flykkist í sædýrasafni þar sem hann dvelur. Pesto er 9 mánaða konungsmörgæs og er orðin frægur í Ástralíu. They like them fluffy. Yeah, he's adorable. He's so sweet. We come to see the fluffy thing. Pesto gets fed approximately 4 times a day. Each feed is about 8 fish. He's often first to greet us in the morning and come wandering over chirping at us for some breakfast. Konungsmörgæsir eru næst stærsta tegund mörgæsa á eftir keisaramörgæsum.
og Pesto er þegar orðin stærri en foreldra sínir. He's almost double their size. He's definitely on the upper percentile in terms of king penguin chicks. There are about 60 penguins in this exhibition right now, but Pesto is the only chick. So he's not only super famous outside, he's very important in here. So in many ways it's his kingdom for now. Hann verður þó líklega ekki jafn bústinn mikið lengur, því brátt missir hann brúnu fjaðrirnar. Once those baby feathers come off, he'll shrink like a balloon and he will be slender and beautiful and ready to take his first dip in the pool. Jæja Bergsteinn, hvað ætlið þið að bjóða upp á í Kastljósi kvöldsins? Svandís Svavarsdóttir gestur Kastljósi kvöld af augljósum ástæðum. Hún tilkynnti framboð sitt til formanns Vinstri grænna nú í morgun. Hún var að spyrja hana spjörunum úr. Við ræðum líka við Hrafnhildi Ming Þórunardóttir. Hún íslensku nemi af kínverskum ættum, var ættleitt frá Kína. Hún lýsti á Facebook í gær hvernig hún orðið fyrir grófum fordómum og áreitni bara upp á síðkastið. Baldvin Þór ræddi við hana. Og svo fjallum við sýslumann dauðans, nýtt íslenskt leikrit sem var frumsýnt í Borgarleikhúsinu helgina. Missum ekki því, takk fyrir þetta Bergsteinn. Og nú eins og venjulega lítum við til veðurs. Norðanáttin ber nú með sér kalt loft suður yfir landið og má að þeim sökum reikna með snjókomu víða á fjallvegum norðan og austanlands fram á morgundaginn. Því vissara fyrir vegfarendur að hlíta ráðum vegagerðarinn og aka með gát. Léttskýjað verður sunnan og vestanlands en hitatölur fremur lágar. Það Theodór Freyr Hervarsson veðurfræðingur sem fer nánar yfir horfur næstu daga að loknum íþróttafréttum sem Almar Ormarsson sér í kvöld. En við ætlum hins vegar og hann segir okkur allt íþróttirnar rétt á eftir hann Almar en við ætlum núna að rifja upp helstu atriði þessa fréttatíma. Erlendur ferðamaður sem féll í hlauptungufossi í Brúará upp úr hádegi fannst látinn þetta annað banaslysið í ánni á rúmum tveimur árum. Dæmi um að erlendi verkamenn sem starfsmannaleigur flytja til landsins fái ekkert útborgað eftir mánuðin og séu jafnvel í skuld við atvinnurekandann. Mennirnir eru látnir hýrast í kompum við óboðlegar aðstæður. 50 börn eru meðal þeirra hátt í 600 sem Ísraels her hefur drepið í Líbanon síðustu 2 sólarhringa. Tugir þúsunda reyna að flýja frá suðri til norðurs. Svandís Svavarsdóttir innviðaráðherra vill að kosið verði til Alþingis í vor, síðasti þingvetur samstarfsins í framundan og allir með hugann við kosningar. Þingflokksformaður Framsóknarflokksins segist opinn fyrir öllu en að það sé ríkisstjórnarinnar að ræða málið. Þessum fréttatíma að ljúka og nú komið að íþróttum veðri og svo það Kastljós. Næstu fréttir í útvarpi og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir má alltaf finna inn á rúf.is og svo má alltaf senda okkur ábendingar á fréttir hjá rúf.is. En við á fréttastofinu við ætlum að segja þetta gott að sinni, verði sæl. Á rúf í kvöld. Feikur, fréttaskýringa þátt.